To ma'tarima tamu, Kesia sola Sari. Makomi datu lako. Dion, Dion. Iya. Umbamira tu to ma'pakean to pa'tarima tamu, Kesia sola Sari. Inde tu jio to Babangan, la meni tana jio to Lantang. Jio to Babangan. Den raka jio? Denna jio meni basa meni rombongan. Oh, tae'pa, tae'pa Kesia Sari, belum. Jio, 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 jio. Tabe', umba la nakua, la kibasamo tu rombongan. Le, tabasami tu rombongan. Sadia nasang siamo. Iyo. Mekatabe'kan rokko bombong kalua'na, inde ada'na rante kalua'. Pagabakanna raka ma'palidankan rokko isungan madatummi. Kamu to digaraga masuli', to dikombo dara buku. Tumadao. Banuanna ditingara tuka', tongkonanna dimantalu langngan, to tang diola boko'na, tang dilomban tingayona, to mamma' pinamile lan kulambu balinna, to matindo balian, la sane kandaurena, Puang sola Taruk Bulan. Pagabakanna raka lako kamu mintu' tau mako massali alang unnisu ma'kambuno sane, dio landa' siayo katuna turiana, seleng sirenden lolo sukandaurena Sarina to Lamban, anggammi barana' paonganan, anggammi to dipotau lamba', tangdanna tondok bangke matoto'na, ma'lipu ditarik, la lanna te. Siman lako kita mintu' te lindo mairi', tae' kite kipasalianna rinding, kipaleko'na mananga banua, angganta tu natundan mali' bating, naruyang kaboro' mario, rampo sipopabuntuan rannu, ra'dan sipotane te kaboro', rampo untongkonni allo datunna, kulla' makaraengna inde dao rara' diporara', nene' diponene', ro're to matindomo dao telakkia sura', dirundunan bulomo patirassangka'na. Iamo pole bannang sirananna balaya sikadende'na, belanna dilambimo allo ditanda balo', didete'mo kulla' ditoding rongko', la tadirampo tongkon marinding, anta pasakka' kaleta dio babanganna te luba'ba disali sangka', la kikua tabe', patanan rampa'mokomi talinga duammi, palidan maya-maya pakomi suling pa'perangimmi, kamu rara makamban, belanna lalangan la kikambio santun, pa'gantianan makaraengmi situru' kabu'tuammi, jio mai ba'bana lembang, makalima'na to mipatu, tama te lili'na panda tigolong. Basami tu. Jomai, iamotu rombonganna Puang Balusu Raya, rampo ma'wai mata ma'rendenan tedong. Puang Balusu Raya, umpatu Ne' Pati, rampo ma'bullean bai. Rombonganna Sonda Mali'na Sangarapu, Mama Agus. Mama Agus, Damai Buntu Solo, rampo ma'wai mata ma'rendenan tedong. Rombonganna Ne' Ardi, Buntu Solo, ma'wai mata rampo ma'rendenan tedong. Rombonganna Ne' Aron, Buntu Solo, umpatu Papa Lorna, rampo ma'rendenan tedong. Rombonganna Ne' Brian Bulewan, umpatu Ne' Pati, rampo ma'bullean bai. Rombonganna Ne' Brian Bulewan, umpatu Pongkilo, rampo ma'bullean bai. Rombonganna Ne' Jepri Solo Yasa, umpatu Ne' Pati, rampo ma'bullean bai. Rombonganna Papa Tisa Yasa, rampo. Midi sura' rokko rombongan, na mendete rombongan ini basai, tania karcis lembau sendete. Ya. Jadi ia memang kan anak artis lan pasti den sitiong sanga rombongan. Iya. Tabe' lako kita mintu' sola nasang, kutolepa rarabuku. Iatu rarabungku mangka marampa'mo kikambio santung pa'gantianan makaraengmi. Situru' kabu'tuammi jomai ba'bana lembang makalima'na to mipatu tama te lili'na pandari bolong, tabe'. La maluamo batu bata, la masinggung karangan inaya, tamale rekke babangan tatama jomai. Ke bintinni pole suleng garara'ta, ke unnallenni pole pa'datu-datunta. La unno'ko' raki' kamassali alang, la unnisung raki' kallan, lantang na te mai rarabuku, tabe', tabukai ulang suleng garara'ta, tamale rekke babangan, tama rombongan daya mai. Operator sound system, kontrol alat, kontrol alat. Jangan sampai sementara ki ma'lulian, pa'de tu gamara. Minta maaf, Pak sound system. Ya, saba' ko na iatu pamatokko sara inan alat ri. Ya. Tabe' lako kita sola nasang. Iate kamu to lampos.